Asiko, asiko lamto. Lomtok. Lomtok. 4 baji. Mobile আছে, puga tara. Nani? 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 Ijjot duné kaman no, ijjot duné kaman no. Pakto aru, pakto aru. Oko dhemali pé no moran baro. Hello, Mising réngam, nolu kapé? Appíng aila dupé, ngo sin aila dung. Kapé aila dung émmílo buari né amil gítak gíagam dung. Ammang kané buari amil gítak gíagam dung émna tatdung aru kado sin. Aru bulum kala mane aipé mépong mane. Mising réngam sé mane aipé mane famous dung mane. Sidé bí hoise bíkké, nolu amin okkoné? Sumita? Sumita Misong, odokké sidé bí Sumita Misong ké ayo dé. Odokké sé bíkké mépak gel gínam ao koné mokon? Omako. Kangto. Bík ané dé amil lok gíkang émdak, okoloi padak gomsin so screenshot photo mélik biyé, sékoi dak gomsin phone number ém sin mélik biyé, contact langkam na nolum, appíng lokké sé video jugedi ngolu kumpal lokké, kai bí lukito nok yamné dé édílokké amil gíkan aru no asti bidung ané iben? Asti bidung. Asti bimangai. Acha, nokké lamin gímin sunam kei bosor ki ikang abo? Kabiyo, aiyop luto kona. Nai, nai, no kapil kabdon, no kapil kabdon. Jodi, are nokké nok laga méla sumalai bí kabo, bík laga no kapil kabdon. Ommang kírí sok laga kabdungi, ommang kírí sok laga pé bí okoloi dudak gom bím no lagi dak lagi manam luto. Lagi dak kun. No bím lagi dak no kapil kabdon émmílo. No démpé kaptom নহ'ব না, no jodi যেনেকে কঞ্জুচি দি কাম কৰে, তেনেকে কঞ্জুচি হ'লে ngolu age risk lama kintu. Nom koyo boluka, Sumia sinem gétok, Sumia sinem gétok, jodi Sumia sinem géla mamílo, ngo risk lama émna luka. Jodi ngolu nok kéra dung jetia no kapil kabdun. Kabiyo, nokké kapna matet kama ngoluké YouTuber ফালৰ পৰা আৰু ngoluké social service jo bhi ho ngoluké, jiman nok légapé Mising réngam dung, karon no tu néré memory mangai, no nérém damdagare? Ha? Apin bimangane? Dore tire mangamíl nok nédém jodi dérémpé ayalam néré jodi dukkang no bík lagang kapil kabdon émmílo kabiyo. Ha? No aipé matak jetia subak dakom gang kumé lai kom, ei? Subak dakom gang kumé lai ko, no kapil sinta don émmílo, sinta yo. Odokké no sinta panam okko sin kama, sé koné ngoso amin okkon? Boni Misong. Boni Misong. Kei bosor ki abo? Nok yamné dé, okol gíkandang aru kodek amin dém kindang né na ja. Koro amin dém kindang né no? Kor Daud, nolukké jitun ki Daud nam tani sekdun. Latibor? Latibor oko jadan bí? Latibor pé okolokkén bí? Latibor Kutum. Latibor Kutum ene. Acha, acha. Bí édílokké noluk érasopé oha jowa dudakan. Ngo kamar gíange ro sorokké ngo tumal besi gíang. Besi gai jait man na? No, acha bím. Ajo ko sina nan kinto manam lo? Ngan kinmang mobile joram nai kinmang. Acha nok néré agot dokko berempa sob sitto aimangane émmílo. Agot dokko kiba kibi asile neki? Agot dokko eroma bidak. Okko kabi dakan. Ajo loketo. Agot do serbi kang besi. Agot do yamné kakubon. Neki? Mane bík lédíl dukko kan. Agot do bík lédíl dukkang akubon. Bík lédíl dukka, dukkela ako sagela takko. Oh. Sidé bí no bíkké nanyi dé. Acha, nok yamé dém nolu harasti bidungane? Apin bimangane? Apin ampak dodak, aji nalang ampak dodak. No hon duto dudak am dakan? No dam mane. Acha, udro bo gelen kan bí? Konyim okai 9ta bojat. Konyim 9ta bojat. Are yumado, are yumado bí ukum sokké gelen kan? No ajokin kintaman? Ukum sokké gímang ami kolokké pagra. Ami ko, segra lokké gídan? Segra lokké gídan? Patir rarok gídan. Patir rarok gídan. Acha. Nolu kinnik dang ne sekkep gíkan? Ngo sekkep gíkan ngol lom koborom paron nam ko gíkan nam. Are kinna ami nam luto sekkep gíkan nam aran nolu? Latibor Kutum. Acha suba, yayo nolu ngolukké team soi, ngolu suba YouTuber dung, nolu logot so, nolu mohai kapé gídung. Acha ngoluk palor pora no okko kakaran? Orokké jene tene ngo yamang langi rakom na nolum kumpalagdung. Noluk palor pora kapé ikandan magap gela okum sok gela balangko. Amna pang okum pala. Asiko, asiko lamto. Lomtok. Lomtok. Mobile la pakto na. Mobile ase ruga puga tara. Nani? Nani? Napar, napar, napar. Sim siro ngolu appíngé kalangé dupé, YouTube dolo, Facebook dolo, mane kalangé ma, YouTube dém open émílo, Facebook dém open émílo, buari amil gínamé, milo mégel dungnamé, mane édémo pinam kabek dakbong. Nolu kabek dakso kabe ma hon kinmango, kintu ngok mobile soi, mane kuttalang émba bengarak mane. De, kapé idakso kinmabong mane. YouTube dém open nangka, ekdom édémo piné lendakong. Facebook dém open nangka, lilené bomnakbo mane, buari amil gíkang, amukangké néré, amukang korop gíkang, amukangké néré Bangalore pé dukbokang, Chennai pé dukbokang, amukangké néré, mémké iméro, dukpakkang ami képé. Milo dém mégé kola, aomang mépakgéla dukpakkang. Supak kato, kisuman buari ana, supak kato, milo dém kalík sukel gítakbo, okum érangém bomna, dobona, 2 bosor, 3 bosor, 5 bosor, 10 bosor dopé ai kangkanopé dobol dutak ei. Aomangém sim patakbo, aomang school lo poridak, college ém poridak, siddí botta botta na aomang. Are nokké aoté yamném langkan kangkubo, nok omédé amilé gíkan kangkubo. Oropé sin no jodi milongko mai kumílo, éram aomang kéré mépakgé kulam, ore ami képé dungnam dukpakgé mílo, ere kapí leirang mangkel kato panai. Nokké éradé mélasun kato, nokké éradé milongko dungkang, ao dungkang, omé dungkang, anabu, nokké anabu kérém ani sumane. Nokké family dém ajjokoné mélasuman, ajjokoné ani suman. Nolu kato pana. Kato appíngé, supak nolu appíngé ka lupa YouTube, Facebook kírílo appíngé video upload tulai dung, katilai dupé. Supak, mém kolimo gomsin buari amil dukkang émna. Ere, aomang kíríro kaptak kabyang na mane anédém madak, ekdom anéké, anédém madak émna, mane kapdak mane asti mane, okum éradé huganti kama, anédém lage émna, mane ajjo ajjon konéng gakírém títel sumara, anédo gakírém, odém anédo gakírém títel sumanam konéng korém mépakgé kola bí amil gíparon. Noludé comment, aru comment box do noludé comment gel bikato baru. Édémpé ipadoné. Nolu jate ngoluké TMPK, MMK appíngém request dung. Ngoluk Mising régam, ngolukké Mising abu kébang appíngém bottané appíngém request dung. Jate édémpé next time rokké édémpiné hobo nalage émna action ko nolu latok. Édémpiné agom mídíkko tatiyébon, édémpiné video mídíkko katiyébon, éré bulum kala, ami ngolum yirkadung. Amik jati ngolum yirkadung mane ngoluk Mising jati sé. Déppé ngoluk Mising jati sé pis poriné jatiyébo. Ngoluk amang akhor porinam ko aimabo. Anabu Soitro kírídé édém piyémílo, ngoluk kapí blai ragém nolu mengkasur kato. Anabu soitro aipé laibo, anabu character aipé laibo, oropak aomang dém maiyé. Anabu roko character dém kail sugé kola aomang kírídé irubo. Nokké supakum kato, nokké anéré bisa pémílo, nokké 2 number in kamné mopémílo, nok omédénggom iyé, aodénggom iyé. De, nokké supakum kalang, ngokké agom dé aru su message song nolu édém comment do bilang. Anédé aiman kabi pémílo, éré anédokké omédém, kapésin bím moin langkumamdak. Bí anédé kapirak ji omédém édémar piyémdak. Jodi anéré soritto aigela, oméré soritto aitoma, oro ajjoko bujai suladak émdak, ajjoko moin suladak émdak. Kintu anabudé édémpé iboi mílo, anédé jeneba nokké omédém aodém mépakgé kula, no jodi belek néngko dugaboi kumílo, ba dukpakboi kumílo, nokké aodé nai omé kírídé, néng kírídé, kapé dub lagidon no agé mengkal kasuto. Ha, okkom doiné, sékom métun sugel duiné, ami lumangém luyé, kímangém kíyé, nok aodém lumangém luyé, yampo school ko, college ko gíkuné, yampo logor bondhu ko gílen na iyéné, séko luyéné, amik né dukboné rokké aodé, bík anédé amik néngko dukbokang, ha, édémpé luyé, bíkké anédé amik milongko logot do dukbokang, amik milong kalík suné komna luyé. Nolu éré bulum ajjok mengkasul kasuto pana. Nok aomadé ajjok bobisot, no mesurun nam, dudiniya jibon, dudin jibono turrago so enjoy moyé. Nok ménam dém mane purai mosu émna médak na. Éré bulum mépénam kamang. Ekkiyo dak. Nagé mesul kato. Nok milodok logot do hukpé dunama. No belek milodok logot do kapé hukpé dunai. Nagé mesul kato. Nolu appíngé mengkal kato pana. No ngokké logote huki hobo nuwarile, no aru belek dok logote kapé huki nai agé mesuto. Bísin nom Mane luyé, no milo mégén milo ngokképé gítak émna luyé. De, no kapin huk lamayé, no bumsin mégékol aru gíyé. No jibone huk anti kamayé, kapésin huk lamayé. Ejonor no kapé aipé mélík sugékola, mébom sugékola, no kapé bík logot asile teneke taka, no kapésin, édílo né milongé sémpida, né milongé té turnam, sé turdak dudak sui, né milong gangkam sun turpé lagibo, kajjam sun turpé lagibo. Aoma logoto kajja koribo lagibo, ira logoto kajja koribo lagibo, milodok logoto kajja koribo lagibo, appíngko logoto kajja gékon apak ira sé turdak. De, érangé turdak. Démamílo érangé kapin solimang. Kajjar majote érangé solibo lagibo. Kajja kamamílo érangé kapin solimang. Érém jodi oijona mapé belek milong kolo gínérém, éré bulum okkom doné. Éré bulum, ngo baru éré bulum luma aima nagom lunémang siddiko. De, érém mane ngo mérang na, érém piné kama jate aru hobo nalage émna na. Ngo éré bulum tari kaluk suma ngolu ani supé médak. Jate nokké ommang kídídé ba ngolu gílen goa dolo amiyé jate aidak émna lunaropé mane option né kapla gídang na, kintu ngolu éré option né kama ngoluké. Sopak akonné amil gídung, akonné amil gídung, ngokké dori loisu. Ngokké mabí jodi belek do family gíyé, ngomsin amiyé luyé. Nok ané dé érém pinéko, érém pinéko, nok ané dé érém piné, érém piné awo pak no, émna ngom lutíyé. Éré bulum jate himob lagimang aomangém, aomangém jiman pare bulum mane chance bilang aomangém. Aiman kamné mob lagimang, jate ngoluké, ngolu angé buré, ngoluké aomang, ngoluké semonia, ngoluké aomang dupé, jate ikaito, ainé kamko ikaito, jate aipé poraito, ngoluké sopak belek jati kídím kato, ngoluk jati kídím kato, ngolu sopak ngomé kato péna. Ngokké nijor galti baru, ngo aiyomé pori sulatomang. Orok, émdaggomsin bohut chesta korisilo, porinam da itoma bona ki korim. Sopak kato péna. Sopak kato, belek jatirém kato, ngoluk jatim kato. Belek jatiye doctor, engineer, master, appíng dudak. Ngoluk jati sé kapil kaman. Ngolu érém piné soritto bomto mílo ngoluk aomang kapé iyén. Ané abu kídíré dojjo kama, ané abu kídíré hikaima aomang kídídém kapé bobisot kapé gípénaman, kapé ipénaman, sopak kapé ungkum ikaidun bulu. Bobisot kapinné lambér ikaidun bulu sopak. Ngolum okkom ikaidun. Amil gínam dé éré ikaipénamé, érémpé ikaidun aomangém. Éré bulum ikaipé lagimang émna médang na. De. Appíngé jate ngoluké aomang, sopak sísan aomang kídísim ainé ainé kamdo ikaito, aipé porito ka émna, aipé lambém gíto, ainé kamdo gíto, régam logot do gíto, ba aipé porila ainé sakori lato émna, érémpé ainé kamko ikainamko bebostangko moto, éré bulum ikaimapé nolu okkom idungkuné, amil gínamko, amiké milong kabonamko, okolai gínamko, éré bulum ib lagimang émna ngo médak. Jate ngo bare bare lumon lumon ludung, kummo kumon kumdung, ngoluk Mising régam, TMPK, MMK appíng action lato, éré bulum jate hobo nalage. Éré bulum katup sulamabong, kalamabong, mane éré bulum kaimolo kablí sudak mane, kablí ta dukdak mane, ngo agí sisupé madakbo mane. Éré bu idak, érémpé inam sém, appíng irkadung. Okkom émna luyébo, ngo lupéna lutípéna atí mane okko siné kama mane lukiné tukma ma okkomém, mane érémpé ikabong. Érémpé pilaém jate érémpé aru mane imapé émna médak aru iyobong kamna. Oke, action dém lamílo aipé mépo émna ngo mésudak. Édébong baru. Ijjot duné kama no, ijjot duné kama no. Pakto aru, pakto aru. Oko dhemali pé moran baru. Sai okkar. Yamné lané dé. Ekdom. Tetpolé, tetpolé. Kangkanor ani yamné sé baru. Kangkanor bhai. ভাল লাগিছে। Duyara duyapé. Ei, no second. Out. Out. Atis na. Ai, atis na bar. Ei, ngolu dumal. No saila duto. No saito. Gudung, gudung. Ai, bidar ko kaga masin kama. Aye baru, silent, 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 silent. Doni Polo. Yerum gapsu moto. Yerum gapsu, yerum gapsu. Gapsu. Aye baat karte bhai, aye baat karte, no baat karte, aye baat karte, le sute kut pais banokke. Donyi Polo. Kartung Kartang. Kumpasugela. Silo ngo. Noni amin okon lusuto? Nok amin okkon? Sunita. Bíkké, tat bíkké, bíkké. Nok amin okkon? Okkon? Bonomali Kutum. Bonomali Kutum. Siro kokké? Sunita. Kutum. Siro kokké? Sémpiné. Sémpiné. Réngam nok. Réngam nok. Yadé. Yadé. Agérém germabong émna. Germabong émna. Suttom nané pesudung. Suttom nané pesudung. Jodi gerpé mílo. Jodi gerpé mílo. Raijé. Raijé. Okoi émniji. Okoi émniji. Édémpé ngolu. Édémpé ngolu. Mantiyé. Taiyé. Taiyé. Ayo. Aiya, édé sin ma dé. Édé sin ma. Sém akhirbad émna mola noni gan nako dé. Nen kamane no. Namai lutak bora. Ani ké ne ommang dumala, no kapila bidan baro. Are bidar, are bidar, are bidar. No gíkangko bosa, no gíkangko bo. No, no, no. No ani dune kamane gan lukuto. Aso, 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 jo, jo. No lokai do, joksa, tele. Dugyu. Gatol ko. Ai, pakto kai, pakto kai. Alam bin dali. Ai, paktan to kai. Sob, sob. Ai, ai, pakto kai, pakto. Pakto, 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 ai, pakto. Video koro, video koro, kato. Pakto. Pakto, pakto. Ijjot dune kamano, ijjot dune kamano. Pakto aru, pakto aru. Oko damali bino moran baro. Sana ganggu bong kape ganggu bong ganggu bong. Bike, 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 bike. Dupa. Maling ma, maling ma. Ki kapin deng konai, ba kuno ka ijjot, ijjot kaman baro. Ngono pata kubongo lagi ma. Buja buji, ai, kai, bu, ai, bu, kai to bong. No bor silangku, no bor silangku. Ai, ya, oka, oka yang gapto. Aropé. Hobo, kaiye, kaiye, bare. Mane, mane, ton. Aye, bata, tata, tun, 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 kang, ngo kape, go, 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 go. Pakto, pakto, aru pakto. Go, go, kape go, man do. Torung, torung, camera torung. Kape go kuman, kape go, kape go pakto. Kape go kuman. Ijjot dun kamane. No kaning kaning dun, anna aning kane kone kamane baro. Ijjot, ijjot dune kamane. Bege, bege, bege. Bike do, bike do, bike do, bike do, bike do. Lo, bike do, bike do. Bike do, bike do. Sabi, sabi, ole sabi, sabi. Nok ijjot dune kamane. Sabi bike rakba. Oko biyo sori ngok koso, ha? Sabi bito. Noluk légapé siddikong stol tomatir mapé. Gito, gito, gito. Ragap talak sim. Ragap, ragap, ragap. Ragap, ragap, giya, giya. Giya, kumanda. Giya. Gito? Bike do, bike do sawan, bike do boran to kumanda. Bike do sawan. Bike do salama busuba. Suba salama. Maiye bus. Maiye. More maiye pinda. Guys, kangto, subak sina iyo palusna irak pasut dohin sé kona sé, gege kumang anna pulo do gumini anna idung. Tongkan, tongkan. Guys, sé bulu, ngo sake lebih dong mane. Sémpin tani dupam melo. Noluk légapé songol jibon jiyam, jiyo paksa sugil gil diye. Sala, milbong okanti ne. Ami okanti bermo ke piako. Ando kamu. Borban na sé bulu. Amo empela, orok gila. Kapini ro. Patak, patak. Noluk jitu kotha. Noi tolo apa ke guru nokkon duk pusala abe mo. Okon duk jan. Duk pusala, duk pusala. Okon duk jan. Guru sala. Nako tolo milbong na gnam dokkon no. Bal lamo mu gongka kupana mano. Ai mang, aida ai mang gita. Ai mang milbong gongka kupana mano. Kape imur situ anna lupana, apa, apa, apa. Kape namna do, tuba kupana mano milbor. Nako. Ako mate, ako mate. Seriya mar de ako. Ako mate. Ngok kintu police bi, ngok ke BP sa uthai ma apa, BP uthai ma apa ngok. Ako mate. Ai, kape ni kono, ako milbor ko. Ako milbor ko, kai mana mo. Ngok ko mingom beli jam ke pia ngok ko. Ko jori ma ngok milbor mo na, bu ako milbor ina ma. Ima mo ma bes kan sebab video kan kan beli ke pia. Guys, sémpin tani dupam melo piti bisa dhongko ya. Sala. Are. Sekkede yuma so, kato. Ha? Kato. Ai kaiya. Maisora. 12 tangka abong. No, aro baning, ani sumane barai. Mímbíre no, luto, mímbíre. No mímbíre. Ani mane. Ani, ani man no. Omang ani ba kamnam silok siana no kayungan no. Omang siana kabé kayungan no. Kintu jodi édémpé jodi MLA ké jodi no bongori ager gue rel danglo, kabila omang kan no. Sujopa ke ako songo. Bulu ari, bulu sari ngai kol. Oko kol pai kono kusu. Yampo bi kuna. Ami bulu bosun dom ku lagi ma.